Рәшит Назаров исемендәге Талбазы башкорт гимназияһында шагыйрьгә бюст асылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы шагыйрә һәм журналист Акбузат журналы баш мөхәррире Лариса Абдуллина. Һаумыгыз, Лариса Хашимовна. Хәерле көн. Лариса Хашимовна, без һеҙҙең менән телевизак тапшырыуында шагыйрьдең исемен ошо гимназияга бирү тураһында инициатива менән тура эфир эшләгәйнек һәм бына ниһаят был гимназияның бинаһында шагыйрьгә бюст ҡуйылды. Был ғәҙеллек тантанаһы дип ҡабул итәбеҙме? Шулай, даһилыҡ һәм ысынлапта матурлыҡ, батырлыҡ шиғриәт үҙенең баһаһын тапты. Ул ваҡытта беҙ ысынлапта шағирҙың исемен гимназияға бирү тураһында һүҙ алып барайныҡ әле. Хәҙер бит инде гимназияға исем белә бирелде. Гимназия, Талбазы башҡорт гимназияһы башҡорт халҡының атаҡлы шағиры Рәшит Назаровтың исемен йөрөтә. Быныһы бер булһа, даими рәүештә йәшен ижади конференция үткәрелеп килә. Унда республика балалары ҡатнашып, Рәшит Назаровтың шиғырҙары буйынса фәнни мәҡәләләр яҙалар, иншалар яҙалар. Һәм Рәшит Назаров бит ул һүҙ оҫтаһы, ул һүҙҙәр менән эш иткән рәссам. Һәм балалар рәхәтләнеп уның шиғырҙары буйынса һүрәттәр төшөрә. Мәҫәлән, беҙ Аҡбулатта Аманат журналында даими уның шул шиғырҙары буйынса төшөрөлгән һүрәттәрҙе баҫтыра киләбеҙ. Унан тыш Рәшит Назаровтың исемен мәңгеләштереү эше артабанда дауам итәсәк бит. Бюст бик матур булды. Асыу тантанаһында халыҡ күп ҡатнашты. Нимәһе ҡәҙерле, был фекеремде әйткәнем дә бар шикелле. Рәшит Назаров бит ул шундай ижадсы. Уның ижады менән әле әйткәнемсә балаларға ҡыҙыҡлы булған һымаҡ, социаль селтәрҙәрҙе асып ҡараһаң, иң күп йәштәр телгә алып, цитата итеп статустарына ҡуйған шағирҙар ул Шәһзада Бабич, Рами Ғарипов, Рәшит Назаров, Ғилман Ишкиев. Бына йәштәрҙең ныҡ яратып ҡабул иткән авторы. Шулай өлкән буында бит инде уны яратып уҡый. Ягъни һәр бер ҡатламға ҡыҙыҡлы. Әйткәндәй, скульптураның бюстың авторы ул Илгиз Закиров, Зарипов, аңлашмаһам. Һәм бына нисек уйлайһығыҙ, ул шағирҙың характерын ғөмүмән уның асылын аса алғанмы ошо бюстта? Бына миңә ул бюст бит инде уның Рәшит Назаровтың һалдат сағындағы фотоһына ҡарап эшләнгән. Әлбиттә, автор Рәшит Назаровты тереләй күргәне юҡ бит инде. Шулай да ул символдарға ҡорған. Мәҫәлән, шағир шундай яҡты ҡарашы менән өҫкә, яҡтылыҡҡа, биеклеккә ҡарап тора. Йәнә лә уның китабы йөрәк тапҡырында. Бына ошо символ, ысынлапта уның бөтә ижады йөрәктән әйтелгән һүҙ. Уның бит инде ошо йөрәк шиғыры ла йәшләй генә, бына йөрәк шиғыры менән, ялҡынлы шиғыры менән ул килеп инә бит инде. Әҙәбиәткә 18 йәшлек, 16-17 йәшендә яҙылған шиғырҙары менән килеп керә Рәшит Назаров ижадҡа. Һәм шул ваҡытта Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжми Союздың бинаһы буйлап хатта шундай ҡысҡырып бирей, шағир тыуҙы тип. Сөнки бөтә, бына нимәһе ҡыҙыҡлы, ғәҙәттә ҡайһы бер шағирҙы ижадсылар яҡшы ҡабул итә, уҡыусы ҡабул итеп етмәй, йә әҙәби тәнҡит аша үтәлмәй. Рәшит Назаров ул ниндәйҙер бер бына ысынлап та күктәр тарафынан ебәрелгән даһи талант. Ул бит әҙәбиәтселәр тарафынан да юғары баһа алған шағир. Ул уны замандаш шағирҙары ла ысынлап та данлап, маҡтап телгә ала. Бына бөгөнгө быуын шағирҙарҙа, йәштәр ҙә алда әйткәнемсә, бына ул уҡыусы тарафынан да, әҙәбиәт тәнҡитселәр тарафынан да юғары баһаланған шағир. Әйткәндә, бына уның йөрәк шиғырын һеҙ беренсә телгә тәржемә итеү буйынса проект башлап ебәргәйнегеҙ. Һәм нимә тиҙәр тәржемәселәр, ниндәй фекерҙәр әйтеләр, ситтән ҡарашты ла ишеткә килә. Бына уның алда әйткәнемсә шул йөрәк шиғыры бит инде Рәшит Назаровтың ғөмүмән асылын асҡан шиғыр. Ул йөрәк шиғыры һүҙ сәнғәте әҫәре генә түгел, ул башҡорт халҡының холоҡ-фиғелен дә сағылдырған шиғыр бит ул. Бына шуға ул шиғырҙы ысынлап тәржемәселәр бик ҡыҙыҡһынып тәржемә итә. Бына бөгөнгө көндә 48 телгә тәржемә йыйылған. Мин уйлайым, әле 1 ноябрь бит инде Рәшит Назаровтың тыуына быйыл 2 йыл. Ошо уңайҙан да асылды бит инде ул бюст. Һәм бына әле лә саралар дауам итә. Бына беҙ бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә эшләгәйнек Рами Ғариповтың туған тел шиғырын тәржемә итеүҙе һәм бына Рәшит Назаровтың йәшенде. Ысынлап та бик ҡыҙыҡһынып тәржемә итәләр. Бигерәк тә төрки телдәрҙә бына яңғырап тора, һүҙҙәр бит инде жүрәк, йөрәк, бына һүҙҙе хатта шиғыр бер үҙгәрмәй ҙә һымаҡ булып китә. Бына ныҡ яратып ҡабул иттеләр. Сөнки ысынлап та был шағирҙың үҙенең һүҙе донъяға. Бына мин асыҡ йөрәгем менән, бына мин башҡорт халҡының вәкиле, мин донъяны шулай яратып ҡабул иткәнмен, һин ошо матур донъяға ғашиҡмын, мин уның һәр тоғромон, һәр бер үләненә, туҙанына, ҡошона, һәм донъя һиндә мине ярат, тип әйтә бөтә шиғриәте менән Рәшит Назаров. Һәм
дөнья уны ярата, мин дөньяны гел яратып бактым ти, гел һөю күҙләремән бактым ти. Һәм мин уйлыйм, дөньялар Рәшит Назаровты ярата һагына. Ягъни бөтен телдәрдә лә уның шигыре бер үк яңгырай дип әйтергә мөмкин. Шулай бит. Һәм Рәшит Назаров үзе лә тәрҗемәсе дип әйтергә мөмкин, чөнки күптән түгел уның Пушкинның тәрҗемәһе күренеп калды. Шулай ук ул прозаик та булыр ине. Чөнки ошо көндәрдә Агыйделдең Нисәнсләр ханында уның бик йөкмәткеле генә нәҫере басылып сыҡты. Һәм бына ошо йәһәттән ҡарағанда уның ҡулъяҙмалары, уның ижады тулыһынса өйрәнелгәнме ул әле баҫылмаған, донъя күрмәгән шиғырҙары бармы? Мин уйлайым, донъя күрмәгән шиғырҙары бардыр дип. Үҙе иҫән сағында бына Рифаға Мифтахов, Әсхәл Әхмәтҡужин уның менән аралашып, уның әҫәрҙәрен даими рәүештә матбуғатҡа ла баҫтырып килделәр. Был йыйынтығында 2 томда ул Риф Мифтахов тарафынан төҙөлгән. Һәм әлеге көндә әгәр ҙә уның тәржемәләре, ошо нәҫерҙәре, ниндәйҙер ҡулъяҙмалары, фекерҙәре килеп туа икән, был шағирҙың киң даирәлә фекере хаҡында һөйләй. Ул әлбиттә Рәшит Назаров иң тәү сиратта ул шағир. Бына уның тәржемәләре әлеге лә баяғы ул башҡа телдәрҙән тәржемә итеп, бына һүҙҙең баһаһын, был һүҙ башҡортса, ошо һөйләм, ошо шиғриәт башҡортса нисек яңғырар икән? Бына һүҙҙе үлсәп ҡарау, йөрәгеңә һалып, самалап ҡарау, башҡортса нисек яңғырар икән был шиғыр дип. Һүҙ маһирының һүҙ менән эш итеүе, һүҙ уйнатыуы дип ҡабул итәм мин хатта. Бына Алла бойорһа, китап байрамға Зәйнәп Бишева исемендә китап нәшриәтендә Янған йөрәк дигән шиғырҙар йыйынтығы Рәшит Назаровтың донъя күрәсәк, ул 2 телдә, әле уның шиғырҙар йыйынтығы рус телендә алайтып ҙурлап донъя күргәне юҡ ине. Бына унда 50-нән ашыу шиғыр. Һәм нимәһе менән был шиғыр йыйынтыҡ мәҫәлән шәхсән минең өсөн ҡәҙерле, сөнки ул шиғырға подстрочиктар итеп әйтәбеҙ, эшләүҙә Рәшит Назаров исемендәге Талбазы башҡорт гимназияһының уҡыусылары һәм уҡытыусылары ҡатнашты. Уҡыусылар хатта ҡатнашты. Уҡыусылар ҡатнашты. Беҙ унда барып оҫталыҡ дәресе күрһәттек. Бына подстрочник ошолай булырға тейеш. Подстрочник ул һин рифмалап русса яңынан шиғыр яҙмайһың, ә һәр һүҙҙе тәржемә итәһең дә, шуларҙан юлма-юл образлы һөйләм тыуҙыраһың. Сөнки һин ошо телдәге образды тәржемә итергә тейешһең. Ниндәй телгә тәржемә итәһең? Балаларға аңлатып, уҡытыусылар ҙа артабан аларҙың эшләгәндер тип уйлайым ҡулъяҙмаларынан. Һәм бына 20-нән ашыу подстрочникты ошо гимназия уҡытыусылары ғына эшләне. Шуға күрә ул беҙҙең дөйөм хеҙмәтебеҙ, бына бигерәк тә балаларҙың ул фекерләүгә, ул бөтөндә һин подстрочник эшләгәндә һәр һүҙгә инеп китәһең. Ошо һүҙҙе туранан-тура тәржемә генә итмәйһең, ә шағир ошо һөйләме менән тағына ниндәй образ тыуҙырып әйткән, шуны аңларға тырыша бит инде бала. Ягъни балалар да образлы фекерләргә үҫтерә был. Киләсәктә бәлки ошо балалар араһында тәржемәселәр тыуыр. Подстрочниклар эшләүселә юҡ бөгөнгө көндә башҡорт әҙәбиәтендә, сөнки подстрочник эшләй белергә кәрәк. Күп яҙыусылар подстрочникты уйлай, мин рифмалаштырып яңынан шиғыр яҙһам, шул подстрочник икән дип. Алар яҙып тырып бирә. Ул алай түгел. Рифмалаштырырға бөтөнләй кәрәкмәй. Уны тәржемәсе үҙе эшләй. Иң мөһиме образды тәржемә итергә. Бер һүҙҙе төшөрөп ҡалдырмай тәржемә итергә. Шул була подстрочник. Ә балалар бына эшләй алған. Мин һоҡланып уларҙың ҡарап сыҡтым ҡулъяҙмаларын, һәм беҙ бына бергә эшләнек. Зәйнәп Бишева исемендә китап нәшриәтенең нәфис әҙәбиәт бүлеге ҡыҙҙары менән, һәм Алла бойорһа, бына Янған йөрәк. Ул һаман да янып тора, яна ул йөрәк, һаман яна. Рәшит Назаровтың йөрәге яна. Димәк, китап байрамында Рәшит Назаровтың яңы китабын, яңы шиғри йыйынтығын һатып алырға мөмкин була. Алла бойорһа, көтәбеҙ, әйе. Ларис Хашимовна, бына һеҙ әйттегеҙ әле, балаларҙы тәржемә итеүгә лә алыҡтырабыҙ тиһегеҙ. Унан алда һеҙ шиғырҙарын ятлау конкурсы, конференцияһы һәм башҡаһы тураһында телгә алып үткәйнегеҙ. Бына ошондай сараларҙың, уларҙың һөҙөмтәһе, балаларға ниндәй ҙә булһа йоғонтоһо бармы? Ғөмүмән әһәмиәте нимәлә? Алда әйткәнемсә, Рәшит Назаров ҙур рәссам. Бына ул һүҙҙәр менән бит инде ҙур образлы донъя тыуҙыра үҙенең шиғриәте буйынса. Рәшит Назаров һалдат, ул срочная службаны үткән дип әйтәйек бит, һалдат бит инде. Яугир, ул әйтә бит, мин илемдең сиген генә түгел, мин тотош ер шарының һағында торам ди. Бына шағир ниндәй уйҙар менән баҫып тора илнең сигендә. Һәм был илдең сигенән берендә яуызлыҡ та, яманлыҡ та үтмәйәсәк. Был сиктә бары тик мөхәббәткә,
яхшылыкка, матурлыкка, батырлыкка гына урын бар үтергә был ер шарына. Бына шуңа күрә был шигъриятты өйрәнгәндә, мин уйлыйм, балалар иң беренче Рәшит Назаровның шигырен ятлаган бала иң беренче ул башкорт телен яхшы белгән бала. Ә инде уның тәрәндән инеп китеп өйрәнә икән, ул башкорт хүз сәнгатен баһалай башлай. Ә без хүрәттәр конкурсында эшләндек. Хүрәттәрдә бит инде бала хүрәтте, шигырьне укыныла, ул бала үзенә күрә режиссерга әйләнеп китә. Һәм ул ошо шигырьне үзе нисек кабул итә, шуны хүрәтләй. Шул тиклем матур хүрәттәр булды һәм күп милләтле Башкортстаныбызның ысынлап та күп милләтле балалары катнашты. Әлбәттә, Рәшит Назаров исемендәге Талбазы башкорт гимназиясына yetib булмады инде балалар исәбе буенча. Улар бик күп катнашты. Чөнки укытучыларына мин шул тиклем рәхмәтлемен. Светлана Николаевна Атмасова, ул ошо Рәшит Назаровның исемен Талбазы башкорт гимназиясына кушуда тәүгеләрдән булып йөренә. Һәм Урал Нилович шул ошо мәктәптең физкультура укытучысы. Бына улар бергә гимназияга исем бирергә тиеш Рәшит Назаровты кытып исем шул фикерен әйткәндә, шулай ук бына ошо киләсәк буынның балаларының йөзенә уйлап әйтте бит улар шул фикерен. Тагыла бер кешенең исемен әйтеп китәргә теләйм. Бына ул безнең Мидхат Хабибулович, Авыргазы районының почетлы гражданины, элекке хакимият башлыгы, ул татар милләтеннән. Бына шул күп милләтле Авыргазы районының вәкилләре Рәшит Назаровның исемен мәңгеләштерүгә ни өчен шул тиклем фидакар тотынды? Чөнки ул белә, Рәшит Назаровның исеме менән, иҗаты менән балаларда бына ин әйткәнсә, ошо иҗат мисалында ул хүз сәнгате булганмы, уның гражданлык позициясе булганмы, яугир буларак та, солдат буларак та, шагыйрь буларак та, уның мисалында үстерһәк, без илебезнең, Башкортстаныбызның ысын илһөярләрен тәрбияләсәк без. Җәмәгатьчелекнең фикере бер, унан тыш җәмәгатьчелекнең фикерен күтәреп алды район хакимияте. Район хакимияте башлыгы Арслан Назиров Шәһәретдинов йөзендә һәм Бөтен дөнья башкортлары курултайының президиумы рәисе Эльвира Аятколова йөзендә ошо исем куштыру, бюст асу эштәре хуплау тапты. Һәм Аллага шөкер, бүген без Рәшит Назаровның исеме юбилее уңайнан республикабызның йөзендә тантана итә. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Сынапта китап байрамында шағир Рәшит Назаровтың «Яңған йөрәк» дип аталған яңы китабын күрергә көтөп ҡалабыҙ. Шағир һәм журналист Лариса Абдуллина менән беҙ Рәшит Назаров ижады тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.